Salom tabukama parmenggota marede baitesan ede nomor 10 ayat sada satro di ayat tulu. Jana tumimbul si gomgomi hami jaloma pujian nami dengan ibasam do pangoluhon hami atik dosa kami saya poi pargogoy kami mangendehon sangap mi o Tuhan saya dipuji langit
undiku tungkap di adopan mina bangsa mi oh Tuhan nang sude dong aku nasana marosa pujion ngado Jehovah sai tong tong asin tong polan de batata dosi pujion Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia natu mapalangit dohot tanoon, amin. Martua dohalak nama naon di pangujunan, aidung tahu sian pangujunani, jalon ado tupal hanguluan, na pinar baga-bagani Tuhani tuakan na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung. Di parbagaho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasasani dosa, hati goran dohot hanguluan saledeng ni leleng na dihami, asima roham, lehon mai dihami. Saya sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite toldim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangujunat tuhami. Saya pahot marohanami, asa tu porsea hami dihatam dohot di bagabagam, asa jumpa kami hasonangan saliding nililingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian nomor 654 ayat sada dohot ayat tulu. Sikat ni patik di minggu tasadarion imana sian buku Heber bidutolu ayat 12. Heber bidutolu ayat 12 songonon ma patik ni debata. Matahon hamu ma aliak kadongan sotung terdapat menangis sepe sian hamu rohana jahat naso porsea naso porsea na manudali debata
na mangului hujaha seulak ngai matahon hamu ma alia kadongan sotung terdapat di manang isi pesian hamu rohana jahat na soporsea na manudali debata na mangului imasa na tongra mangidugugu mangita tutuhata mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hubar tu patik ni amin. Tapuji Tuhan marhite nomor 424 ayat 2 dohot obat. Dati saya lolakam Numpakon Tuhanmu Pargododoi Manesa pamalum Sudero sami Tato potima dosata diadopan ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan para siro hamida hami nadangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahator do hami tubu jaladanga dong haporsyaon di bagasan rohanami hian saluhu do hami manibil sianak ka dalammu masai godang do pangalason nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalason nami sai ingot mahami hobar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasiding, nunga polahu pasisi akka pangalaw sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ayahu dosi paluaho hasangapon madi debata na digijang. Amin. Korpunganina.
Marede hitasian nomor 765 ayat sada. Sini rohana rodi sa leleng nang pe padang ada meo tuna sohu mordito di rohata di Jehovah Tuhan si asih. Epistel di minggu tasadarion dianan tuhriata sian Injil Matius bidu onom ayat 25 satu ayat 34. Matius bidu onom ayat 25 satu ayat 34 tajahama margati soring hujahama parjulu. Alanido bahin nahudok tuhamuna unang holsoon hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari pada biton dau marga hosa sian si panganon dau mangat daging sian pada biton isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sahasta gajangna anggotung sian pakol sohonon nirohana ahu madok tuhamuna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari soma make songon bunga-bunga sada atau unang mahol sohon hamuna unang mahol sohon rohamuna madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami saya jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungita bahonon na dosudi aka odeng tuhamuna
Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani dewata jalan nau peopsa. Amin. Kor remaja, kor napas ulung.
Mari demahitasian nomor 437 ayat 1 dohot ayat 3. Nahumol sorohak pasari hangoluaki ibu molok konoku olsoku sasude ai ini dokon Yesus itu hatana di surgoi nasumari hongolum dengan sudenai kapidong isai di parmudu Tuhan maramit bunga-bunga kadang nauli ai di sari honde batana sidana satok indah lamitana ponseai tagamon tadingi. Tidak koma ha porsiaot tai songon nahina tidak kon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido amba pargogo na suatu dosan na tumapalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siatot di porbadia adorang so habubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhumon silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanu toru dung ditanam na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo naso hatulusani di sima ibana pai mamulak so tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adom sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu dosu daging ni halak nang mate dohot di angoluan na sorasuda. Amin. Korlansia
Korpunga nama.
tabigi matikting di Huriata. Titing HKBP Tamarunang Minggu 21 September 2025 Sada Romawi Namar Ragam Guarni Minggu Tasadarion Ima Minggu 14 Dung Trinitatis Topik Minggu Debata Paimbaruon Ngulu ni Bangsona Tuhan memulihkan umatnya. 2 Majakon ruas sasahalak manang ruas parguru di pangidoma tu amang Parman Siaturi asa jongjong. 2 Majakon ruas sasahalak mana ruas parguru Mamuka Minggu Sadarion 21 September 2025 Hobar jonjong amang Siaturi Hombar tuha putusan sermon Parhalado di hari Kamis 10 September 2025 Gaber ruas parguru ma ima amang Parman Sianturi tubuh di Medan 12 Mei 1907 alamat perumahan Dewi Kumalasari Blok Asada nomor 4 Siala Mamuka Pardongan Saripeon Dohot Parugamo na asing Manang Silom Tatangnyakon manasida asagabe ruas parguru na burju di Huriata Udul Mahmud. Tolu Pangapulion Sian Huria di Patupa Huriata do Pangapulion di keluarga amang M Panjaitan Inang EAL Boru Sigalingging nama alamat di perumahan Citra Sudiang Indah Blok X 10 nomor Sia Ima di hari Sadarion Minggu 21 September 2025 pukul 12.00 Wita asa parsidot maruas ni Huriata Parhalado dohot keluarga di Ulaoni. 4 Pertanyaan wilayah 2 di Patupa Huriata do Pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa 23 September 2025 pukul 10.30 Wita di Bagasni keluarga amang V Panjaitan ST Inang S Boruna Pitupulu maringanan di komplek PU Badoka Asaroma Sude ruas wilayah 2 Parhalado dohot keluarga di Ulaoni. 5 PHD Lansia HKBP Tamarunang di Patupa Huriata do PHD Lansia Ima di hari Jumat 26 September 2025 masuk pukul 10.00 Wita maringanan di Garejaon asa parsidohot ma Sude Lansia ni Huriata di Ulaoni. Onom apresiasi siswa mahasiswa berprestasi di Parminggota Sadarion 21 September 2025 Dung Majatiting Patupaon ni Huriata do Marhite Dewan Diakonia Seksi Pendidikan Ima pemberian apresiasi tu siswa mahasiswa berprestasi akademik dot non akademik. 7 Marsiajar Pakobasion di HKBP Tamarunang Mamuka Minggu Sadarion 21 September 2025 Hombar tuha putusan sermon Parhalado di hari Kamis 10 September 2025 di Jalur Huriata do Berlian Bulawan mahasiswa STFT Intim Makassar Gabe Marsiajar Pakobasion di Huriata Ima di horong anak sekolah minggu dohot remaja Manang Naposo saleleng-lelengna 6 bulan tatangnyakon ma asa dengan mardalan persiajaran nasida di Huriata. Walu sermon sekolah minggu HKBP Tamarunang di Patupa Huriata do sermon guru sekolah minggu Ima di hari Minggu Sadarion 21 September 2025 masuk pukul 10.00 Wita di gereja Asaroma Sude guru sekolah minggu di sermoni. Sia Pakobasion Pendeta HKBP Resor Tamarunang
Di hari Sabtu 27 September 2025, Borhat do Pendeta HKBP Resort Tamarunang, Pendeta TD Sianturi STH, lau makobasi parmingguon dohot manguluon perayaan Pesta Gotilon HKBP Kendari Resort Tamarunang ima di hari Minggu 28 September 2025. Jala mulak tu Makassar ima di hari Senin 20 September 2025. Tatangiakon ma asa dinggan mardalan pakobasion amang Pendeta Resort. 10 pada sipon database Jemaat HKBP Tamarunang tahun 2025. Hombar tu konsultasi dohot arahan na pinasa ni hatopan manang kantor pusat HKBP tu uluan ni huriata taringo tu pemutahiran database Jemaat ni huriata HKBP Tamarunang asa diperbaharui manang dilengkapi ma database ruas ni huriatai dohot statistik naril manang jumlah jemaat yang aktif namar huria. Selambat-lambatnya di bagasan tahunon, marhitei diwagio do tuhita ruas format database, tapangido ma marhite sintua wilayah masing-masing, asa marhite onma nagabe statistik ruas ni huriata di Biro Jemaat HKBP Pusat. 10 sada amplop diakonia huria. Di parminggota sadarion pasahat amplop tujolo do hita ima tu diakonia ni huriata tapasahat ma di bagasan las ni roa. 12 ruas namar sahid. Parhalado sode ruas ni huriah KBP Tamarunang manangiakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saituhata ma namangaleon hamalumon do tahi pason. Mulu adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang Padita. Ruas namar sahid sada Agusta Christine Borus Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu MFD Siregar AMD wilayah sada perawatan di Jabu. Alai moliatema amang Siregar nungado dihita di parmingguan sadarion. Paupaton JJ Hutapea wilayah sada perawatan di Jabu. 5 Nyonya B Sinaga SE D Borusilain SST MKes MKep wilayah Tolu perawatan di Jabu. Alai moliatema sonaringa atam dohot dihita di parmingguan sadarion. Onom amang YFH Sitorus wilayah 2 perawatan di Jabu. 10 Tolu ruas na marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selaman ulang tahun tu ruas ni huriata na marulang tahun sian tanggal 15 saat tu tanggal 21 September. Saituata na mangaleon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas na marulang tahun sada James PL Tampu Bolon 15 September 1972 wilayah sada. 2 Patar Perdana Hart Panjaitan 15 September 1987 wilayah 2. Tolu Hotniel Yan Peter Hutapea 16 September 2015 wilayah Tolu. 4 Dian Dirgantara Nababan 10 September 2010 wilayah 2. 5 Yosi Immanuel Nababan 10 September 2004 wilayah sada. 6 Moses Fit Delimar Siregar AMD 10 September 1976 wilayah sada. 8 Dr. Andus PM Sihotang 10 September 1954 wilayah Tolu. Sia Sepania Manuel Sihombing 20 September 1957 wilayah sada. 10 Gabriel Kelvin Hutasoid 20 September 1910 wilayah Tolu. 10 sada Gita Putri Nababan 20 September 2014 wilayah 2. 12 B Pasaribu 21 September 1950 wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamundo gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon do hamauliaon. 14 ulang tahun Pardongan Saripeon.
Parhalado do Sude Ruas Nihuria KBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun pardongan saripon Turuas Namarayahon sian tanggal 15 sahat tanggal 21 September. Ruas Namarayahon Sada Dr. Andus PM Sihotang Inang A Boru Samosir SPD tanggal 16 September 1983 wilayah Tolu. 2. Situa M Butar-Butar Esit Inang NS Boru Hutahayan 10 September 1900 wilayah 1980 wilayah 2. Tolu calon Sintua JEE Sumbayak AMD Esa Inang C Boru Sihite AMD 10 September 2015 wilayah 2. Saituata mana saya toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 15 ruas naro tu parmingguon, Minggu 14 September 2025, parmingguon Magudang, toropna 150 sia halak. 2 Minggu 14 September 2025, anak sekolah minggu toropna 60 halak. Selasa 16 September 2025, pertanyaan wilayah Sada di Bagas keluarga Sintua CH Sihombing SE Inang R Boru Panjaitan 40 sada halak. 4 Jumat 10 September 2025, PHD Gabungan Punguan Ama Punguan Ina di Gereja KBP Tamarunang toropna 32 halak. 2 Romawi Parhepengon ni Huriata Boima tabereng di tikting parhepengon na arong di hitabe manang di dohot di slide LCD. Songonima titik ni Huriata di Bagasan Minggon tatangiakon ma asa gabi pasu-pasu do lasniroa di hita tarlumobi gabi hamuliaon di guarni tuhata. Amin. Sonari di pasatami ma tu seksi pendidikan naing pasahaton apresiasi tu siswa mahasiswa manang na berprestasi akademik do non akademik. Horas, Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Izin Amang Pendeta, izin Parhalado, Amang Inang, Naposo, remaja dan sekolah minggu. Kami dari seksi pendidikan dibawahi Dewan Diakonia akan membacakan daftar siswa berprestasi bidang akademik dan non-akademik yang kemudian nanti akan diberikan penghargaan dari gereja atas bentuk apresiasi untuk prestasinya. Untuk itu kami meminta kesediaan Amang Pendeta dan Ketua Dewan Diakonia. Kami akan membacakan nama anak-anak yang akan menerima penghargaan. Saat dibacakan, silakan naik ke atas untuk menerima medali dan apresiasi. Ya, ini yang pertama jenjang pendidikan SD. Untuk jenjang pendidikan sekolah dasar yang pertama ada Grace Melati Namora Sitorus dari wilayah 1. Berasal dari sekolah dasar angkasa 3 dengan nilai rata-rata 96,33.
Kemudian yang kedua, Daniel Faith Togus Simangunsong, Kemudian ada Brian Hamonangan Butar-Butar dari wilayah 3, berasal dari SD Bina Kasih dengan nilai rata-rata 95,18. Selanjutnya Mikaela Putri Nababan, wilayah 2, berasal dari Sekolah Dasar Angkasa 3 Mandai, nilai rata-rata 95,00. Kemudian Jevan Etelin Clement Saragi dari wilayah 2, asal sekolah SD Ciputra Kasih Makassar dengan nilai rata-rata 94,77. Selanjutnya Felixia Sindiva Sianipar dari wilayah 2, berasal dari SDE 5 Makassar dengan nilai rata-rata 94,5. Selanjutnya Gita Putri Nababan, wilayah 2, Sekolah Dasar Angkasa 3 Mandai dengan nilai rata-rata 94. Kemudian ada Gevariel Jordan Marudut Sitorus dari wilayah 1, berasal dari Sekolah SD Negeri Pai Makassar dengan nilai rata-rata 94. Selanjutnya Renata Karisma Roito Hutajulu dari wilayah 1, berasal dari SD Kristen Eli Makassar dengan nilai rata-rata 93,75. Kemudian Felicia Olivia Ginting, wilayah 2, dari YHS School dengan nilai rata-rata 93,7. Ada Manuari Hutagalung selanjutnya dari wilayah 3, berasal dari SD Impres Tamalan Rea 1 dengan nilai rata-rata 93,56. Kemudian Arin Pasaribu, wilayah 1, dari SD Kristen Eli Makassar dengan nilai rata-rata 92,77. Kemudian ada Sintong Gabrielo Pratama Sitorus, wilayah 2, berasal dari SD Angkasa 3 Lanut Hasanuddin dengan nilai rata-rata 92,39. Selanjutnya Happy Rohana Simanjuntak, wilayah 3, berasal dari SD Kristen Eli Makassar dengan nilai rata-rata 92,33. Selanjutnya Chelsea Evika Atalia Sidabutar, wilayah 1, berasal dari Sekolah Dasar Impres Sudiang dengan nilai rata-rata 92,2. Selanjutnya Theodor Marcelino Sinaga dari wilayah 2, berasal dari Sekolah Dasar Ciputra Kasih Makassar dengan nilai rata-rata 91,4. Kemudian ada Linggom Nicholas Panjaitan, wilayah 2, dari SD Impres Laikang dengan nilai rata-rata 91,36. Selanjutnya
Jekonia Aron Tambunan, wilayah 2 dari SD Frater Bakti Luhur dengan nilai rata-rata 90,67. Kemudian Jemima Asera Tambunan, wilayah 2 dari SD Frater Bakti Luhur dengan nilai rata-rata 90,44. Dan yang terakhir dari jenjang pendidikan SD ada Mutiara Nauli Simanjuntak dari wilayah 3, berasal dari SD Kristen Eli Makassar dengan nilai rata-rata 90,12. Baik, kita melangkah ke jenjang pendidikan berikutnya yaitu sekolah menengah pertama. Yang pertama David Dongan Hutagalung, wilayah 3. Wilayah 2 ya? 3. Oh ya, wilayah 3. Dari SMPN 12 Makassar dengan nilai rata-rata 93. Selanjutnya ada Friti Gracia Sianipar dari wilayah 2, asal sekolah SMPN 12 Makassar dengan nilai rata-rata 93. Selanjutnya Putri Rahayu Silaban dari wilayah 1, berasal dari SMP Negeri 25 Makassar, nilai rata-rata 92,36. Kemudian Harni Adelia Simanjuntak, wilayah 3, berasal dari SMP Negeri 35 Makassar dengan nilai rata-rata 90,7. Selanjutnya untuk jenjang pendidikan sekolah menengah atas atau kejuruan. Yang pertama ada Amsal Nixon Togar Simanjuntak dari wilayah 3, berasal dari SMA Negeri 21 Makassar dengan nilai rata-rata 91,25. Kemudian Krishna Sihombing dari wilayah 1, berasal dari SMA Negeri 22 Makassar dengan nilai rata-rata 91. Selanjutnya dari jenjang pendidikan perguruan tinggi. Yang pertama Herti Gebi Aktaviana Marpaung dari wilayah 3, Universitas Hasanuddin S1 Ilmu Hukum dengan IPK 3,99. Kemudian Joy Rido Arta Lumban Toruan, wilayah 3 dari Universitas Hasanuddin S1 Ilmu Pemerintahan dengan IPK 3,99. Kemudian Runggu Togi Marito Lumban Raja dari wilayah 2, Universitas Bosowa S1 Pendidikan Guru Sekolah Dasar dengan IPK 3,99. Selanjutnya Alvin Modret Simare Mare, wilayah 3 dari Universitas Hasanuddin S1 Ilmu Hukum dengan IPK 3,96.
Kemudian Ailen Romauli Nababan, wilayah 1 dari Universitas Fajar S1 Akuntansi dengan IPK 3,92. Selanjutnya Minar Zevanya Nadea dari wilayah 1 berasal dari Universitas Hasanuddin S1 Keperawatan dengan IPK 3,88. Nadea. Lanjut Yosi Immanuel Nababan dari wilayah 1 berasal dari Universitas Kristen Indonesia Paulus S1 Ilmu Hukum dengan IPK 3,86. Kemudian Cornelia Sihombing dari wilayah 1 Politeknik Negeri Ujung Pandang dengan IPK 3,81. Selanjutnya Hosea Immanuel Panjaitan dari wilayah 3, berasal dari Universitas Samratulangi, S1 Pendidikan Dokter, IPK 3,78. Kemudian dari jenjang non-akademik, dari bidang non-akademik. Yang pertama Paul Jose Carol Panjaitan dari wilayah 2, Universitas Ciputra Surabaya, atas pencapaiannya juara 1 unjuk talenta level nasional yang diselenggarakan Aptisi Jawa Timur. Bisa diwakili? Kemudian Septian Panjaitan, wilayah 2, juara 1 kategori lomba akustik kategori SMA, SMK, dan MA, juara 2 akustik band competition kategori SMA dan SMK. Selanjutnya kami akan memberi apresiasi untuk Ama Ina yang telah menyelesaikan pendidikan manajerial dan doktoralnya. Kami persilahkan ke depan Inang Dona Borusilaen, SST, MKes, MCap, karena telah menyelesaikan studi program master. Dan kami persilahkan untuk naik ke depan Dr. Justan Ridwan Siahaan atas menyelesaikan studi program doktoral.
Ya, kita akan foto bersama. Silakan kembali ke tempat. Selamat atas pencapaiannya. Tetap semangat yang belum mendapatkan penghargaan. Mungkin next time bisa. Sekian dari kami, Seksi Pendidikan. Tapa sahab ma peliata. Ta puji Tuhan tabar hitede nomor 750 ayat sada dohot ududa. Bapa ngurupi isi ulah
bata na sumurong siyan sa luhod na roha. Di man na mga ramoti, ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Shalom. Shalom. Horas ma dihita sa luhod na. Namang day nang haanggi na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatan di bata nagabe jamita di mingguta sadarion di minggu pasapuluh paton dung Trinitatis ima na denesian panurirang Amos bidusia mamuka sian ayat 10 sada 1 ayat 15 asa hujahoma tuhita tapayut ihut mamanginang di bagasan rohat tabi. Diari nasasadai pajongjongok kumamuse udung-udung ni si David na malauhay. Jala paulio ku parik akka nabungbungi. Jala pajongjongok kumuse akka na malauhay. Jala paulio kudoi suang songon diaka ari mula-mula. Asa nasida manian pasi-pasi ni Edom do saluhut bangso parbegu akka natarguar tu guarhu. Ninna Jahuba napasauton songoni idama narulusugot aka ari ninna Jahuba masih jaluan ma paninggala doho pangkutil pardege doho panabur jadi manetekon anggur aka duluk jala bisat aka duluk sudina dungi togi honokku mamulak akka natarbuang sian bangso Israel jala paulion nasida musehuta akka natarulang laos inganan nasida ma jala pukau nasida ma akka porlak anggur laos inomon nama anggurna jala pukau nasida ma akka porlak laos panganonna dohot parbuena jala lopokonokku ma nasida tutano nasida Jeladang be pabaliokku nasida sian tano nasida na hulehoni tu nasida ninna Jahuba di Batam idu yanggo sahatna horas ma dihita huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa tarjaloro hatta turpukon ikun perjulu bongot dohita tu sejarah pakobasion ni panurirang Amos molo didok Amos marlapatam may beban buasa beban alam memang hati-hai kondisi na ikon dialami Amos paingoton bangso Israel nanunga maloha molo didok maloha hancur lebur isi napancurhon mulo berengot ta amang inang sian bindu naparjulu di Amos takas do di suarahon parangi ni bangso Israel nasongod dia nunga makmur nasida hati nunga makmur sudi alung di nasida hape kemakmuran ido gabe pada hon nasida sian debata nunga gabe nasida hati nunga gabe ape hagabe onido nagabe pasidikon de batasian tonga-tonga parngoluon nasida alani i muruk do de bata dipakulingi ma Amos paingot nasida asa dipauba ruana memang amang inang mengingatkan orang ini sangat sulit. Kita harus mengakui bagaimana menegur orang yang salah. Dua respon na ikun adupan na parjolo di jalo di bagasan uduk ni roha mau lehate ma di singok-singok mi alay na paduahon ulo do ikun jalo otamu sehata picang-picang buasa nguluku di patureo ngasongot dia ruang ngulung ido na diadupi Amos hati hai alai diulahon do diulahon masuk mahita tutur pukon
di bindu na parjolo nunga maloha be. Buasa nunga maloha. Gijang ni roha, riting ni roha, hosom, late, teal, elat, ido mangancurhon na sida. Bangsa yang sudah terpilih, bangsa yang sudah diurapi, bangsa yang sudah diberkati, itu hancur lebur maloha mabangsoi. Aladang adong be hasadaw ni roha di tonga-tonga bangsoi. Ujungna dipakai bangsona asing mamang hancurhon na sida. Roma sitaonon, Roma parukilon. Omma na di pasahat. Mulo berengot ta hujaon tu hita manginang. Songod dia di do debata marhiti panuirang Amos tu bangso Israel di Biddu 5 ayat 21 songonon di dok. Omma hata di debata. Hu hagigihon biasan aumida akka ari raya muna. Jaladang di halomo rohaku akal luhutam muna. Ay nang pedi peleo kamu tuau aka pelian si tutungon do pelian si panganon. Dang lomo rohaku di si. Pelian hamoleteon sian pinahamuna pamueon pe dang parduli audisi. Buasa. Ala pemahaman nih bangsa Israel hati-hai kemunafikan itu ada. Ringgas marsaor tu debata, ale ringgas dotong mangulahon na Solomo rohani debata. Disobat Tuhan debata, ale disobat tong debata sileban. Disima muruk debata. Ahama lapatan di pasar tamu peliamuna di ari raya muna alai i songon nama nuhor debata. Ima hamu muruk ni debata tu bangso Israel. Ujungna maloha ma bangsoi. Asa dapot ta amang inang asa sahat tidak tuturpukon. Diturpukon omma turpuk na parpudi Biddu sia ayat 10 sada 115 omma ujung ni turpuk omma ujung ni kitab panuirang Amos. Di Biddu 10 sada ayat 1 ayat 15 dison di suara hodo songo dia holong ni rohani debata manatap bangsoi. Na tapi nunga diulahon na Solomo rohani debata ale di ida debata hamu baon ni rohani bangsoi. Ala ni i sahak ma dangon baga-baga manginang. Didiki hutelusuri hami ini bukan sebuah ungkapan baga-baga. Alai omma padan na pinasahat ni debata. Ini adalah janji keselamatan yang Tuhan berikan kepada bangsa Israel. Masuk mahita tuak 10 sada. Di hari nasa sadai pajong jongokku mamuse udung-udung ni si David nama lohai. Udung-udung dipatudu semaya manginang. Ini seperti gambaran sebuah pemerintahan. Molo jolma dona pajong jokon udung-udungi. Holan adong do limitna. Ale molo debata dona pajong jokon udung-udungi. Debata mana mian marhitot dina, debata mana menjaga, debata mana manggum-gum, debata mana masu-masu. Udung-udungi. Itu. Om mana di parjolo dipakulingi. Debata marhiti panurang Amos. Tu bangso Israel. Songon tada hauduhon ni roham, songon tada hamu baon ni roham pajong songoku ma udung-udung di hamu. Buasa ikuna udung-udung. Asa di sidu andong marlinggum saluhut na bangso Israel agar bangsa Israel mendapatkan keteduhan, kenyamanan. Ido na di pajongjong debata. Molo nungga dapot nasida be keteduhan, kenyamanan, kesejukan di tonga-tonga ngoluna. Ima anong idaon na songod dia sakap ni debata. Saat mahita musia manginang di ayat 12. Asa nasida manian pasi-pasi ni Edom do salut bangso parbegu akan natarguar tu guarhuni na Jahuba na pasauton songoni. Oma amanginang na pinasahat bahwasanya Tuhan bukan hanya membangun, tapi Tuhan setelah dia membangun, dia memberkati. Setelah Tuhan memberkati, dia memberikan hak mutlak kembali, huaso. Takas didok.
asa nasida manian pasi-pasi ni idom do salut bangsa perbegu akan targuar tu guaru. Bagaimana bangsa itu bisa kembali seperti bangsa Israel yang terpilih, yang diurapi, yang diberkati. Mulu taingot dope manginang turpu jamita di hari Minggu nasalpu. Bagaimana anak yang hilang itu ketika dia kembali, ketika dia berniat untuk berubah, ketika dia radi pai baru hon ngoluna, pajupang dohot amana, dia bertemu dengan ayahnya. Dang murut ni rohana di pasahat, alai status dikembalikan di pasahat musih hasangapon. Idu naboy beringot pa amang inang tong diturpukon. Bagaimana Allah kembali memberikan status bangsa Israel, bangsa yang terpilih, bangsa yang diurapi, menjadi berkat di tengah-tengah umat yang sudah diberkati. Jala masuk mahita di ayat 10 tolu, 1 ayat 15. Odo, ini adalah janji yang Tuhan berikan kepada bangsa Israel. Seperti parbueni hamu bawa ni rohana di dokma idama narodo sogut aka hari ini na jahuba masih jaluan ma paninggala doho panggotil partegi doho panabur jadi manetekon anggur akaduluk jala bisat akaduluk sudina. Selama ini bangsa Israel mangula nasida di tano hatuban, nasida na manuan, aledang nasida na manggotil. Mereka yang menanam tetapi bukan mereka yang menikmati, karena mereka hanya sebuah budak. Mereka hanya sekumpulan budak. Yang mereka lakukan hanya bisa bekerja tanpa harus menikmati. Alai di son, di pasahat, di pakulingi, di batama bangsoi, dada wolan na marsuak kamu. Dohot dohamu anong manggutil di saluhutna nanunga di suan hamu. Jala nanunga di suak kamu ditatap di bata, dipasu-pasu di bata. Berengot tama amang inang dia 15. Jala lopokonoku manasida tutano nasida. Jala dangbe pabalioku nasida siantano nasidei nahuleoni tu nasida. Ini adalah janji keselamatan yang Tuhan berikan. Mulubui kita mengevaluasi yang menginang apa yang kita cari di dalam kehidupan kita. Bukankah yang kita cari adalah kepastian? Bukankah yang kita cari adalah jaminan? Turpukoma nagabe alus dikanup suku-suku ni pardalanan ni nguluta. Ayat ini menjadi ayat penjamin jaminan di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita, lika-liku kehidupan kita yang terkadang membuat kita bimbang, terkadang membuat kita bingung. Alai diturpukon, dipakulingi marohata atau dita pikirata nanunga didok debata, ikon pasu-pasu oku ngolum, ikon pajong-jong oku udung-udung di tengah-tengah ngolum, lahu marlinggum ngolum. Ini yang Tuhan berikan. Amang inang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jut-jut do pasti hiata bigi paduhan ditiki adong halak na mangadupi si tahonon na dukduk menghadapi pergumulan sangat berat. Kita selalu mendengar perkataan yang mengatakan bahwa habis gelap terbitlah terang. Ini adalah ajakan memotivasi kehidupan. Jala odo tong turpuk, odo tong na di pasahat tu bangso Israel, na di pasahat panurirang Amos tu bangso Israel. Tidak ada kehidupan yang sempurna, tetapi perubahan yang sempurna na di pai baru debata asasikop holan debatado na pasikoponi. Dang tolap ni jolma mambain ngoluna asasikop ala debatado na pasikopon ngoluni jolmai. Idu na dipakulingi panerang Amos tu bangso Israel. Asa tutu di bagasan uduk ni roha dang di bagasan ganggu ni roha benasida laho madalani nguluna di bagasan pos ni roha nanunga ditatap di batang nguluna sida.
dang adong na marisuang di garup na nungga di ulan na sida. Hauduhon kerendah hatian serta perubahan di dalam hidup ketika itu didasarkan dengan iman yang kokoh. Tuhan yang bekerja. Jaladido mamusea manginang. Songon sada bangunan molo nunga usang bangunani nunga bahat aka na adong di bangunani aka hau-hau narapuh. Memang berengod do didiki di pature Roma tim proyek pature honi ikonon berengon ni halak do sayang nayate hancur bangunani alai berengot tama amang inang dang na holan menghancurhon tim proyeki ale marhiti kehancuroni dapot nasida dosa da haudion di tonga-tonga ngulu nasida di tonga-tonga bangunani idu neng di pasahat tu bangsa Israel. Walaupun pada saat ini pemahaman hidupmu engkau adalah sudah hancur, bangsa yang hancur lebur, alai di bagasan kehancuran ini lagi mangula di bata. Dang saya dope di bata dohot bangsa Israel. Dang di pasiding, dang di pasubu di bata bangsa Israel. Mangula dope di bata. Rap dohot bangsa Israel sampai anong sidung tikina. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di ngoluta pesongoni. Acap kali kita mungkin merasa sering kita gagal, sering kita merasa hancur. Apa yang kita kerjakan ini sia-sia, seperti tidak berbuah, seperti tidak ada gunanya. Kita merasa sudah paling jatuh, sudah jatuh lagi. Alai di sima maritur pukon di bagasan udut niroha, na lagi di pature de batado ngoluta. Tuhan sedang melihat kita. Dan mungkin di dalam kehidupan kita menghadapi penyakit yang sangat parah. Kita divonis. Kita harus berangkat pergi ke rumah sakit ini, ke rumah sakit ini, ke rumah sakit ini. Sampai kita lelah. Jala mungkin roh pemahaman di ngoluta. Tutudo marlapatan sudina huulaon. Tutudo ditatap di batang ngoluku. Turpukoma amang inang. Di topik minggu sadari ondi paingot magalum ngoluta debata pai baruhon ngolum. Tuhan memulihkan umatnya. Ternyata apa yang kita hadapi itu bukan bentuk murka Allah, tetapi itu adalah bentuk Tuhan sedang bersama dengan kita. Tuhan sedang memulihkan kita. Alani ado respota songona di paingot Panurang Amos bangsa Israel salah satu respon ima udu niroha ngulut taoma na ikon tapasaat gabi pilihan na mangulu dada pilihan situ tungon na hinirim di bata dangi ale na hinirim di bata bohado rohat tahun laho di pai baru di bata. Bagaimana kehidupan kita yang sudah rutut ini amanginang. Kita bisa bayangkan bagaimana seperti sebuah benang yang rutut untuk mencari mana titik awal dan mana titik akhir itu akan sulit. Ale radedu de bata paturehoni. Radedu de bata. Ulu si bata dang tarpikir hon ngoluta. Tetapi Tuhan siap untuk memperbaharui itu, untuk memperbaiki itu. Odo naneng di pasahat marhiti turpu sadarion. Jala tutudu amanginang meragam tutu naik kunadopan di ganup ngoluta marsika soring naro di tonga-tonga ngoluta alai mari turpuk sadarion paingoton ngoluta rade dohita di pai baru de bata ala de bata rade pai baru on ngoluta odo respon na paling rikot jalan narumikot na ikon tapasah tu Tuhan de bata songon edi na jut amangina ulu do sipata ala ni borat ni kasih tahunon ulu do sipata tariri sada edi jala ulu do hita terenyuh masuk ke dalam kondisi lagu tersebut jala hutogihom matu hita mungkin boy ditampilhon bisakah ditampilkan adung sada edi ahp kondisi tadi dikion amangina apapun kondisi kita Tuhan yang akan memulihkan kita. Adung sada edisian bukit nomor 210
tung sonang rohaku na diciptahon horatio Spafford di tahun 1870. It is well with my soul. Bagaimana rasa bahagia ketika bersama dengan Tuhan, walaupun aku dalam kondisi hancur lebur. Ale molo de batanaga bedong aku di sido annong dapot tu gugu nebaru. Boleh ditampilkan? Iya. Boleh Inang kita nyanyikan ayat 1 dan ayat 2. Songon tangyang tamaon tutuhan de bata tutudo holan de batado natuk pasonak rohata. Dang boy hita amang inang pasonakon ngolutta. Itu hanya hampa seolah-olah sonang rohata alai di bagasan gore bata tutuma dapota ha sonangan ni roha alani i tadi homa ayat sada dot ayat 2. Sonang rohaku Iban Yesus Orsuk pemudaon di son Apos rohaku di Tuhan di pasonang totong rohaku sonang do di pasonang totong rohaku. ayat 2 setengah suara pe. Nang pe diahi Si moes pea nang Nagonon nause nama Mare Tuhan Nangolumaan Kinunasa Sasune sonang do sonang do Di pasonang totong rohaku. Itu sonang do rohat tarap doho Tuhani jala songon hatani Tuhan naman do tu hita romahamu naluja jala nagale asa hupasonak kamu terpukon tasuang maamang inang di bagasan rohat tabi. Mari kita tanamkan ayat ini dalam hati kita bahwasanya Tuhan siap dan Tuhan mau serta Tuhan mampu memperbaharui kehidupan kita. Bagaimana seperti Tuhan memulihkan kehidupan umat bangsa Israel. Natape jugul nasida, natape jeng-jeng nasida, natape nasida jut-jut, manadikon di bata, alai do asini rohani di bata, ditiki di do bangsa Israel, alai Tuhan tatap mau, baik baru mau, Roma hatani di bata, Roma hamu naluja jalan nagale, asa hupasonak kamu, Om matur pugon nama nogio kita
napaposo rohata. Bagaimana ayat ini sampai ke dalam kehidupan kita, bukan hanya mengajak, bukan hanya menghimbau, tetapi memerintahkan kita, mari kita memperbaiki kehidupan kita. Tuhan siap memulihkan kondisi kehidupan kita. Tidak ada yang sia-sia bersama dengan Tuhan. Amin. Kita berdoa. Mulai tema ale Tuhan marsari ngarahatam di tengah-tengah permingguan nami marhiti hatam di paingoto di pakulingiho ganup roha pikiran nami tutudo Tuhan hodo napai baruhon ngulu nami marsika soring Tuhan na ikon ro jalan na ikon adopan nami di tengah-tengah ngulu nami na ulu mambai kami longang mangida saluhna ala dang hobar tulomo ni rohanami ale marhidi trupukon ale Tuhan debata dajari hodo hami asa unang mahami madalani ngulu nami hobar tulomo ni rohanami alai dipakulingi ho hami asa di dalani hami mangulu nami hobar tulomo ni roham jalan naradi do ho Tuhan laho palua ho kami laho pajong cokon undung-undung di tengah-tengah rohado pikiran nami songoko na pajong cokon undung-undung tu si Daud songot tadda nanunga di pabangkito di pilito jala di pasu-pasu nguluna laho mangguluhon bangso Israel songoni mahami Tuhan hodo na mamasu-masu hami laho madalani ngulu nami ramoti hami Tuhan tungani hami Tuhan togu hami ali Tuhan di bata talumopi Tuhan di dikyon di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami huriam hakabi pita marunangon pasu-pasu huriam pasu-pasu saluhut na parhalado ni huriam pasu-pasu saluhut na ka pengurus kategorial pasu-pasu saluhut na akan apa kobasi di tonga-tonga pakobasyon minggu sadarion lasongoni mali Tuhan di bata diganu aka program ni huriam homa nama masu-masu ale Tuhan di bata ruas ni huriam sian horang sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia gonggom mamarhiti toti homa nama masu-masu nasida mula dong ruas ni huriam na di bagasan hagangguon ni roha si taono na dukduk tatap nasida Tuhan homa na mga pehon tangam mo nago habadoni tu pamatang na tutot dina mga puli na sida maburi si malolong na asa takas mangida naradido ho na mangerbang do tangam mula ho manugo na sida dia kerwas ni huriam na dibagasan haga leon pamatang imali Tuhan di bata Augusta Christine Guru sianipar amang sianipar amang MFD Srigar amang JJ Hutapea inang di buru silain amang YFA si Turus di gunung hagaleon pamatang na ikon adupan na sida na ikon perawatan na sida di bagas na sida si roham Tuhan tatap nguluna ape honommu matangamu nagu habadoni itu pamatang na lehonommu hamalumon di tonga-tonga nguluna le Tuhan di bata songoni Tuhan ruas ni huriam na di bagasan sa mingguon di bagasan las ni roha termobi di pertambahan umur imalit Tuhan di bata amanami amang James PL Tambubulon Patar Perdana Hart Panjaitan Hotniel Yan Peter Hutapea Dian Dirgantara Nababan Yosi Emmanuel Nababan amang Moses Fit Delimar Siregar Freddy Grecia Buru Sianipar amang Dotrandus PM Sihotang Sepanya Manuel Sihombing Gabriel Calvin Hutasoit Gita Putri Buru Nababan amang B Pasaribo ali Tuhan ibatasiram maroham homa Tuhan manambay las roha di tonga-tonga ngulun ali Tuhan ibata pasu-pasumu lehonomu las roha talumo bigacang ni umur
di tonga-tonga nguluna dia ka sakap, dia ka pangiduan, dia ka nahinirim rohana. Homa Tuhan na manangihon, jala homa na mangalehon. Songoni Tuhan ros ni huriam, na dibagasan las roha di ulang tahun partungan saribion. Ima amanami amang 200 PM si hotang inang aburu sa musir. Dinaposom amang si tua M butar-butar, inang NS boru hutahayan. Dinaposom calo si tua JEE sumbayak, inang C boru sihite. Hodo Tuhan naman cong-congi pardong sari pioni. Alani mali Tuhan di bata dia kana hinirim rohana. Homa Tuhan naman nangihon, homa napatuluson. Ali Tuhan di bata di tikyope, di buah kami gomos, di baga santang yang nami. Dia karuas ni huriam na berprestasi di tingkat akademik, manang di non akademik, songoni di tingkat S2 dan S3. Nanunga sidung laho di bagasan persikolahan. Asi maroham Tuhan, pasu munasidali Tuhan di bata, diganup aka parabina Tuhan na pinasahatmu, diganup aka habisuhon na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nasida. Boy pakeon nasida di tonga-tonga nguluna laho pasangapon kuarmu na badele Tuhan di bata. Ali Tuhan di dikion di buah kami di bagasan tanyang nami. Aka ruas ni uriam nama diori aka parkarejuan na duminggan. Asiro ham Tuhan homa na manangihon ganup aka tangyang jala homa na patuduhon. Songoni le Tuhan di bata dia karuas ni uriam, dia kaya nakon ni uriam nama diori aka sirokap ni toti. Homa Tuhan na mamasu-masu na sida saluhut na le Tuhan di bata. Talumubi Tuhan di ganup aka ruas ni uriam na makirim dope di parbue ni partunga sarebion na di ganup akatangi yang nanunga pinasahat na si roham Tuhan. Homa na manangihon, homa na mangalehon, homa na patuluson. Ale Tuhan sulma pardosa dohami na badia do yang ko cumulus sa saluhut na dosa nami. Mau lihat mau pasatami tuho mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata mari dimahita sian bukede nomor 262 uhukma tapasat amplop 70. Di debata
datangnya koma peliata. Ali di bata amanami dari Banua Gijang. Hodo hororoni saluh. Sile hon lehon adenggan dona salibasa na meliutus. Upasat tamima. Siana nilom itu hami pilan nami tuho. Saya jala magabi uap nyucus di jelom. Pasu majaramoti. Asa ku perhasia kami pilenon. Pati bulna rajamu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam todahami gudang ni si leho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami mendok mulai hati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinurbadia maguarmu. Seroma harajamu. Sesaut malam niroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa ngoluan siapari. Sama dosa nami. Songon panisa nami di dosa dan mardosa tuhami. Punak kami togi untuk pengucunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mahdi kita saluhutna.